do nangji pu ta dak si ketoklo, High Court ta do nangji pu dak si ketoklo, lapen ke Public Service Commission pini anta dak si do nangji, District Court pini anta dak do nangji pu ta dak si ketok. MP atum do nangji, MLA atum do nangji pu ta dak si ketok. Seta MP, MLA kangvai abang ke aron akaprek dak le ketok kali. Dak ketok tik labang ason kaprek lo sulat. Neli halaso aron abang ke pini kevanvedet. Ilitum Karbi Anglong ke lasi lapensi kimlo. Amat itum ahem, itum adet, itum akhei, itum akhei adet kekim, kopi aron pensi kekim ma, itum chichininedetlo. Chichininedet pen apot, laso aron en-edetlo. En-edet pen apot, aron kaprek endunronglo itum. Aphrang ke bisar alam, bisar alam la, bisar alam itum longle patta pini kacheron, di, patta kacheron, longle apatta keron. Keron nangji ke, dak Sixth Schedule along pulo, lake rong asar atumsi patta ronji. Dak kipu ke. Lake ronji aphan, nangtum aphrang pen aron do-etlo, halaso aron ateng pen le nangtum patta ta cheronnon pusi dak tok. Amat kopilo, itum ke lake chininedetlo bodi, lake en-edetlo bodi, amat itum Assam Land Revenue Regulation pu aron neli pini vanvedetlo, hala van nangji apotlo, halaso aron pen cheron ronglo. Cheron rong amat lata, kacheron ta, itum council le, itum autonomous council le kipu kali lata. Assam government si nangpibot-idet, dei, dak ketok. Lasi dak si ketok. 1953 aningkan Jakhongpo 21 arni, ilitum Assam aron endun thuronglo. Amat, hala endun thurong pen pilo ma keplang? Itum aphrang pen rong asar atum ekipitang apatta do. Halaso apatta abang ke akagos le nangpi kali, angho pen, alam pen nangpi. Kipi le lason lo ma, Karbi aron ateng pen ke, lake nangramlo ko dei. Lake Terang hem aramlo, lake Timung hem aramlo, lake Hanse hem aramlo, puson ji pilo. Rong asar dak do ma ho. Mane do ma rong asar. Rong asar atum kipu thekji bodi, rong asar nangdunthu. Beda. Ha? Acha, rong asar abang nangdunthu thedetlo. Inut ke rong asar dolo bodi. Ante rong asar atum ke chiniji ke di, nanglitum mekar atum aphan longle na hodai ke di, nangtum lahelo, nangtum alongle pu hedi, nangtum aramlo, nangtum ahavarlo, pu tokji mati, abinong havar pu hedi pu nangji, lasi havar pulote lake Kristan abang lo. Havar ke lake rong is ke kadokave alongle amatsi havar lo. Laso angbong pen akaprek kaprek adon kaprek kaprek atum aphan itum longle pi isi. Hala ingho pen kipi lahelo itum apatta kipi le. Aphrang hoi ketok thekthedet apot, amatsi tokthedet. Ketok thekthedet apotsi tokthedet. Aphrang la pen la ketok thek, koson le tokdetji apotlo aphrang pen la. Seta non ketok thekthedet apotsi tokthedet. Lasi halabangso itum kachipi, patta kipi aron ta council alongsi selam nangji, emethang si selam nangji. Karbi atum inglong arat atum si selam nangji. Karbi det kali inglong arat atum ansi selam nangji. Lapen ke election kapedo aron ta labang ke ningkan isi aphan chot anarpot lake tangdetlo, akaprek nangtum si selam nangji, dak angdengso hini angdengso throksi along pen pulo. Kaselam nangji kapetang nangji mantulo ma? 1955 angbong petangdet nangji. 1955 aningkan angbong petangdet nangji. Amat pilo itum chomatha. Khorsing Terang, Sotro Sing Teron, Soi Soi Terang, lapen ladak ke mat doni nanglitum MDC halabangso ahut. Komat ra, ha? Ha? Jobindro Hanse. Alanglitum lo, alanglitum lo chini-et lo. Amatsi alam le abang ke. Non ningkan throk nelitum la selam nangji pu pu aningkan ke, ta 2016 aningkan. Pharo, 2016 aningkan si nelitum pulo council aphan selam nangji pu. Apot halabangso ahut an ke ningkan 68 lo selamledet. Ningkan 68. Inut amonit arta lo di. Inut a-ove lo dam-et lo isi a-ove. Anta itum hem kopuson le chikimpo ma, la anta arang vo anta itum cheselamledet lo. Lake kopusi ahem kedo-i lang ante. Nang hem chokimlo, amat, nang arpong ta ave, hala, arbung arphe ta ave, ajar bok ta ave, pulo hem keplang the-i ma. Keplang pilo ason ke. La apotsi itum adet virbom, virbom, virbom nangkeplang. Alongle ta bang nangcheraidun det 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 det, nangcheraidun det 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 det. Dak ke pulo angdengpi ingkoi along ke pulo, lake Karbi Anglong ke tribal area. Tribal atum ansi dolong chotpo. Lapen tribal atumsi election ta surlong chotpo. Tribal atumsi vote ta joklong chotpo. Tribal atumsi dukan ta dolong chotpo. Tribal atumsi longle apatta ta long chotpo. Tribal atumsi government asakori an ta long chotpo. Akaprek atum longlelo pusi dak kepu. Amat itum pilo ma chomatha, itum chininedetlo bo. Hem ke chokimlo, ahem chikimdet pen, ahem chokimlo, amat chokimdet pen, komat, koloso angdengsi, komatsi kedoji ma, netum de, itum isi jongsi Timung hem ahem pulo tangte, Timung hem hala Timung hem ahemsi do, asorsi dochotji bodi, amat itum ke pupedetlo. Lake Timung hem ahem pu pupedetlo. Itum la Sixth Schedule ke-en-e pen ajok, labangso Sixth Schedule ke-en-e pen ajok, pilo ma cheplang, 951 aningkan, itum census along, Karbi atum bang 100 angbong pen, bang 88 do. 88%. Bang 100 angbong pen Karbi loksi bang 88 do. 88% do. Lapen tribal atum pangrumpet pen bang 100 angbong pen bang 96 do. 96% do. Halabangso. Lasi Karbi Anglong pu ipu. Athema Karbi Anglong pu puji ke itum ong-e nei sita bang 100 angbong pen bang 51 dovek nangji. Ong-e nei sita. Anke non pilo cheplang. Halabangso ahut 1950, 951 aningkan, keche aso ke, keche aso ke bang thlivet. Bang 100 angbong pen bang thlivet. Matha bang thlivet. Anke, non ke. Non 2011 aningkan pilo ma cheplang. Karbi atum bang 100 angbong pen bang 44 vet lo. 88 pen 44 achitim ke ingbo-et lo. Lapen ke tribal atum pangrumpet pen bang 100 angbong pen bang 55 vet lo. 55 vet lo. Anke itum Karbi atum bang 100 angbong pen 44 vet lo bodi, mohet neli pu, Karbi Anglong puverji pulo tangte, bang ong-e nei sita 51 do nangji bodi bang 100 angbong pen, non 44 vet lo bodi, tar mane Karbi Anglong avelo. Nanglitum ning arong pro lo ma anke, Karbi Anglong avelo. BJP, Congress atum aphan choro varet nangpo ma. Choro varet nangpo ma, BJP, Congress atum aphan. Non. Pavedet theklo ke latum. Karbi Anglong pavedet theklo ke. Choro nangpo. Ma choro nangne ma. Choro nangne di. Ante pi apotlo. La National Party, BJP ta Congress along dunthu bom nanglang ma itum. Dun nangnelo, lahai la alam abang ke. Na hala phak-ok thani ke chodun longbom ni mene. Election chu heta, chu MP election ho hedi. Hala dak kopi adim ma jong ho ne. Lapu Komeyong ke ha adim ho. Ha ok jon ni he. Oh. Ke Umtili, Umtili. Umtili along bodi, iti lok lo, are iti lok lo, so, election arni. Election.